Tano sose o kham ka khuvel ko džehenemi, em dokaz. Sose o kham ka khuvel ko džehenemi, em dokaz. Akate o pučiba irini pe ko jekh hadisi taro pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, so prenesimo tano ko El-Buhari, taro Abu Hurejre radijallahu anhu. Kaj o pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem vakergja: "Eš-šemsu vel-kameru mukevvirani jevmel-kijame." O kham hem i mesečina kedime ka oven ko jevmel-kijame, ko sudno dive. Hem akate, ko akava hadis, arakhi pe o lafi mukevvirani. Mukevvirani, kedena pe. Sar jekh lil so kedela akana. Primer, jekh lil so dela ko vas hem kedela, agjaar ka ovel o kham hem i mesečina ko jevmel-kijame. Hem o pučibe ine sose ka oven ko džehenemi, agjaar li ine, dimi? Na šuna tu? Sose ka ovel frdimo o kham ko džehenemi? Soske ka ovel? Akava rivajeti, ko El-Buhari na arakhi pe o lafi innehuma fin-nar. Odola duj, o kham hem mesečina ka oven ki jag, ka oven frdime ki jag. Adava tano jekh rivajeti ko Et-Tahavi, ko El-Bejheki, hem El-Bezar. Hem akala hadise isto Šejh El-Albani isto kergja len, jani dikhlja kaj deredža sahih tane. Ali vakerena o Ibn Hadžer hem avera vakerena sebepi, akana ako dikhaja ko adava dujto rivajeti, kaj tane frdime ki jag, a na kaj ka oven pakjarde, kedime te vakera. Vakeri kaj sar šaj te haljova amen adava, vakeri kaj Allah subhanehu ve teala vakeri ki suret El-Enbija, ko ajeti 98: "Innekum ve ma ta'budune min dunillahi hasabu džehenneme, entum leha varidun." Značini ko akava ajeti kaj Allah subhanehu ve teala vakeri, tumen hem odova so obožavinena, ka oven, sar te phena, sar šaj te vakera hasabu džehennem. Odova materijalno so čhivela pe ki jag, da bi i jag te ovel pojako, pošukar. Isi tu jekh lafi, šejh Beni? Angleder samo te, ako šaj te vakera, znači, tumen hem odola kas tumen obožavinena. E, kas. Ja, znači, tumen hem odola kas tumen obožavinena. Hem odolese o kham tano te, ili si manuša so obožavinena o kham i tako dalje. Hasab, šaj te vakera sar gorivo, jednostavno, potpala, te bi džanen. E, gorivo. Ajde, znači, tumen ka oven, jani, odova so obožavinena, sar so vakergja, isi nesave pleme, džanea tari istorija, tari biografija taro Ibrahim alejhi selam. Ov ked kergja dava pire narodonca, ote arakhla jekh pleme so obožavinena o kham, so obožavinena mesečina. Hem o Allah, sar dokaz te vakeri, ake tumenge, tumaro kham so kergjen le sar Devel, hem akate i mesečina so kergjen sar Devel, ka oven ki jag frdime. Tumen sar zaedno, znači, te phene tumare devlen isto ka arakhen le ko džehenemi. Tumen ko batili inen. Na inen le ko čačipe, na pratingjen o čačipa. Adava sar dokaz te phena. Znači, adava tano o lafi taro ahlul ilm, taro narodo džanipesere, baši akava hadisi. Normalno nešto ka džana. Ma bistre te kere like ko video ako svidingja pe tuke. Te pratin mo kanali ko YouTube, ko Facebook, hem ko Instagram. Hidajeti Romengi.